Juju bekkunore, Changma Times-o toppettun. Te icche mui lumongi, jot food satiety feast ekkan age, ortat amar je Changma traditional je haddo age, se haddogani promotion guribatte je ekko Udol Thana Borondi adamot je ekkan program obatte jar, sot mui lumongi on ground-ot, jot nahi ham soler. Te iben mui mone gorong iyen amar Changma jador moddhe ekkan, Chakma Autonomous District Council-ot iben begottun pottom program obatte jar. Senotte mui se organizing secretary, organizing jibe nahi committee age, sibe chairman, jibe initiative-an telor, tattun ei feast-o, ei program-ano belai hiju hoda pajar guribong. Ang mulimot, mui sin purijoy guri dim, ta nang olode Rajiv Chakma, ikkunu se food satiety je ekkan program obar age, sot chairman ijebe age. Te ang mulimot mui tottun hobor patte sembe olode ei initiative-an mane tor monot hinguri ecche ba tor uddessogan hi ei program-anor, sen hobor patte sembe ekkana. Juju, Changma Time, aro goda jidukkun amar Chakma, bekkunore hojpana rod bodol gurinei. Tui jen question goille, se question-anor onusare mui tore bangi dong. Ibe olode actually onek bojoro agottun dhore amar Village Farming Cooperative Society ekko age. Ei society bo dinei ami onek ham gottong. Idu Mizoramot je cooperative Apex Bank ekkan age, se Apex Bank-o under-e ami se member ijebe. Ami idu Kamalanagarot moddedi er agedi Lalnimpui amar je chairman ekko elo, ekkuno do bodola jeyegoi. Ami idu Apex Bank anibette pojjonto seyei. Te aro iyen hitte step nijeyei. Iben program-an olode, ami onek mane amar Changma jador ridi sudani ekka toledi puri age. Ei dhoronor gurinei open place-ot ami se dhoronor guri hei no per. Ba jokke Biju ecche dui al paloni sokkede mane gore gore jei jei hebeyoi. Senotte initiative iyen loyei di ai, ei point-o mane hengeri mane enne philo madot hengeri manjore habebong. Accha. Te ei iyegan bej gurinei olode mane aim and object hi? Mane ei program-an doi hi lab obo public-kuno, sen ekka hobor patte sebo. Iben olode lappan olode ama somajor je ama Chakma culture, jini mane food product mane jini hei ba gurinei guri mane hei pari, utponno guri pari, ecche mide jogora, doye uji, hanji, local product ecche thon pat, sumode thon, hoga pide, bini pide, sanye pide, ei dhoronor gurinei sini mane ami songsaro manuchunore degebatte advertise ek olode sen. Public-or lab olode se jinissan deginei, plus olode je society bo agriculture-or, agriculture lo hiju mane amar je mane sot hengere ami mane ini product guribong, gone gore gore ajkal dinot do bek mane bajarottun hininei haban. Sini no habinei ami mane ini deginei mane al palonei bijot ini dole dale habedak Changma uni. Accha, okay. Thik age, te ikkunu ei program-anor hi hi jugol gora or ba tiri degebatte hi hi plan program gora or, sini ekkena hobor patte sebong. Te jugol olode ami first stage ekko banney, je hono program gotto do stage lage. Sot ama Chakma local naj gan, ecche amar duli thai, sini mane iyot degebong. Plus iyot jummo ghor ekkan tulle, amar guest mane sot bojine boji mide jogora, ma doye buji, mane ekka test guribo de ai, gai te noi, just jigun special guest dage, bekkunore ami sennye gurinei tara lalon palon guribong. Accha. Iben program-an homolettun start or, aro hoi din song thebo, te public-kun mane seno belai ekka hobor patte sebong. Start otte olode ejette 19 tarigottun dhurinei. Nole ami jadi guribatte permission-an makke, Model Code of Conduct election oye, moddedi village council election, se election-ot ekkana Model Code of Conduct age 18 tarik song. Te amare DC-e goda rinei se jai, 19 tarik hoite 29 tarik song, 10 din amare permission dede ai, 10 din song. Accha, okay. Te ikkunu arekkan hobor patte sebong olode, jahate ei initiative-an lor jokkene iyot mod bang hebak ba hono jaguluk guribatte, mane sini control guribatte hono step lo oye na noi? Accha, jara mod bang hebak, se ekkan hoidong mela mejban helebo jot mane mode bange, mane bodol se bodol hadon. Ekko bodol jade ekko bodol hadon, mane pedede sore mode mane mada pagai songan. Hintu amar ei program-o mod bang bile se dhoronor guri noi. Just mane niyoman di angul tin angul mane test guribekke. Open place-ot. Uni do mane sur gurinei han ba andole gurinei, iyen olode open gurinei mane ami permission loinei loi. Mane amar jador sinno je ami product guri sini hinei, iyot hono hitto bejal no obo. Plus bejal oleyo amar copy to mane automatically DC amare idu Songte police station-ore copy di. Te amar je police force thebak, local idu YCA village council-o strong agon. Tarayo mane je judi hono hitto bejal bujul ole ami je sini committee maddhome ba YCA village council maddhome siddhanto dole dale nijebong. Okay, thik age. Te arekkan hobor pade sebong olode, jahate ei program an ekdom dol program age. Te ami hobor pei hoito suneyo je eben dol chief guest ekko ebo, amar chief executive member jibe nahi Chakma Autonomous District Council-or mulodar ijebe age. Te aro honno onno jagattun ba senokke iye chief guest daga obo na noi? Ami present je CADC government nuo government bocche. Te ami babi buji selonge. Moddedi ami cabinet minister, agriculture minister bole connect gocche. Te amar time-ot ekkena aro judo program-ot amattun age te iye oi thang hocche karone. Te CM-o ami mane local ama CADC CM-ore guest dakke, chief guest. Guest of honour je present executive committee prai thebak, special guest amar idu gom gom, amar agriculture officer, mane judicial officer, LAO, sigun bor bor officer je ami guest dagibong, plus all NGO leaders ami iyot special guest dagibong. Accha, okay. Arekkan hobor pade seme olode, jiguno enukke dhoronor program gorana, it's very difficult hombi ai. Bari mane ekdom hosto. Bej guri ole tenga pojette. Te ei tenga poje fundraising hinguri gora or, sene hobor pade seba? Fundraising olode actually ibe do onek bojoro agottun dhuri amar society bo. Society loi ami, ei society bo loi ami loan o loye. Mane onek loan loile oi se dhoronor mane hamo gurir, bank-ot transaction gurinei hiju fund agon. Fund agonar karone ami selonge olode, ami je aro upgrade gurir, NGO bo dinei, society bo dinei, je mane agriculture-or belai, agri belai, ami je hiju aro fund barebong. Fund barebatte ei program-an gora oi, hengeri fund barebong sino hoi dong. Gari parking, scooty, bike parking indi baneye. Te iyot entry fee sombegi 20 tenga. Se dhoronor gurinei mane, te bidiredi aro amar je mini Gandhi melat bojeyanye gurinei lucky system-e ui table-o ugure majo uluk ecche nanakkan thoinei thoi ring-oi dalinei dali mane prize igone se dhoronor guri mane lucky se dhoronor mane hoi ekkani game entertainment thebo. Accha, this very exciting. Exciting hoda iyen hobor pette seyong. Te ikkunu aro ekkan hobor pette seyong olode, jahate program-an je iben pottombar obatte jar Chakma Autonomous District Council-ot. Mane iben mane pottombar obo nahi bojore bojore mane enokke mane senokke e program-an continue guribatte hono plan program gora obo na no obo? Tui jen question golle, mui o huji. Mane e society bole dine je iyen first ami agriculture-o ugure depends gurine ba ami je help magir, je hottebo parking-o fees, ecche hiju mane lucky sanye se dhoronor hoi ekkani game thebo, te aro mane entry fees thebo, te bidiredi onek dogan thebo, dogananit mane tara tenga poije amare je doganan de ekkan bele hotel dendi hoi tenga lobong esa osa gurine, hissu judi ami tenga poije barei de oi sittun mane atte gurinei, ei do first time, iyen mone gore ekko sigon gurinei or. Aro ei poredi amare bekkune judi ei first program-an judi amar dol oi di oi, aro amare judi onek gom gom intellectual manye NGO judi amare support goren, ittume dangor guri guribong. Haron ei dhoronor, hi honde, ei dhoronor gurinei program ejo mone gorong CADC bidire ejo noi, first time ami iyen guritte. Iyen mane successful ole ittume dangor guri guribong aro. Accha, thik age. Te sejendi ei program-anor udije amar public-kunore tui hi hobatte sebe? Mui jidukkun Changma Times-o moddhome mui committee-bor chairman ba society-bor chairman ijebe mui aja gurim iben hone hissu montobbo no gurinei, ek dagi montobbo guri paron, mot bile sot open guri beji pare, hei pare, matto loi song. Amar olode Changma ridi sudumot jedokkani haiddo drobbo age, iyot enei ei product-ani iyot banebak, bejibek, hinibek, hei paribagi, sei paribagi. Te Changma traditional doli, nach, performance nanakkan thebo, sini sei paribagi. Te amareyo mane hi honde help gore para, sombege somoy seno kamono ragiyo, gari parking ho, te sombege somoy 20 tenga amare mane help gorana society bore. Te se help gorana olode se tengaun udi udai ami je CADC bidire agriculture-o ugure hiju ami ekko step nijebong, tarare je hoi mane award denai, mane CADC bidire hudu mane gom bui gotton, hudu gom het gotton, seno ugure ami ekbar ami tor maribong ei society bo dinei, sette ami hoyek tenga tulinei, sen mane ekkan somajor gom ham gotton. Senotte mui aro media maddhome ejette 19 tarik hoite 29 tarik song jidukkun honai honai gonai gonai Changma jat ago, ei dhoronor ejo festival noi mone gorong Nagaland, ecche Meghalayot, Arunachalot mui zero point ekkan valley age, sidu ekbar mui enne programot jiyong. Sidu ticket entry 5000 lagede, ami se jagadi do bana hure ningalotte. Senotte mui mone gorong, iyot sebatte ecchu, mane hebatte ecchu. Tane ekkano bojong sidin no obo, jittur pare gom obatte mui aja gorong. Senotte jara jara gini guni manuchun, intellectual person un, toma idu yo mui ajar salam gurinei. Ami jen step nijeye ei program an jittur pare success oi, ei ajagan ragang. Accha, patturu turu. Katte do bolo lai do.